Современная якутская культура уникальна одновременным присутствием двух культурных пластов – рационального и мифологического. Причем они синтетично дополняют и обогащают друг друга. Синтез рождает несуществовавший в истории мировой культуры этнокультурный ренессанс. Преимущество нерастраченного мифологического мировоззрения традиционного общества Саха кодировало сознание представителей этноса в абсолютных нравственных координатах добра и зла, гармонии с природой. Культура современного глобального общества делает эти нравственные координаты относительными, подменяя идеологии общества потребления, нарушая гармоничные отношения между природой и человеком. Это приводит к тому, что разрушается здоровье общества, появляются социальные болезни, растет уровень бездуховности, стресса и депрессий, а значит и физических недугов. По-своему справляясь с подобными явлениями, наши северные предки, неся знания о целостности природы и человека, их комплексный подход, метафизические и магические практики с тонким миром были инструментами, с помощью которых они лечили недуги, справиться с которыми и сегодня представляет подчас трудную, а порой неразрешимую по времени, финансам и техническим возможностям проблему. Важно сознавать, что эти уникальные практики сохранились, найдя своих проводников через века и пространство. К таким проводникам сакральных знаний предков относится народный целитель Мчит Виктор Семенович Кривошапкин, предки которого из Аймеконья. В одном из выпусков нашего канала мы уже рассказывали о его исцеляющем даре и возможностях. Индивидуальный, комплексный подход к физическим, социальным, эмоциональным недугам человека, разнообразие применяемых методик позволяет эффективно с ними справляться, возвращая человеку здоровье. Расширяя тему в конце данного видеосюжета, можно послушать интересный рассказ Виктора Семеновича о вызывании дождей. Приятного просмотра! Үтүө күнүнэн мин Ньурбаттан Иванова Оксана Семеновна диэммин. Бу Виктор Семенович Кривошапкиҥҥа эмтэнээри, массажтанаары кэлэн олоробун. Кинини мин Виктор Семеновиһы сүүрбэччэ сыл ынараатыттан билэбин, истэбин уонна бэйэм эмтэммит киһи буолабын. 2001-2002 сылларга Өймөкөөн улууһугар Томтор диэн нэһилиэккэ баран тыйыс айылҕалаах дойдуга бараммын түөрт сыл прогимназияҕа начальнай кылаас учууталынан үлэлээбитим. Ол сылларым тухары бу Виктор Семенович мааматын Клараны уонна эдьиийин Маайаны кытта олох ыкса бодуругалыы, аҕаһаастаах дьүөгэлэр курдук эн-мин дэһэммит бу түөрт сыл билсэммит олорбутум. Тыйыс айылҕалаах диэбэккэ үрдээх Виктор Семенович мааматта Клара уонна ол тетята эдьиийэ Маайа сүөһү ииттэн, хотон көрөн, кыһыннары-сайыннары оттоон сүрдээх үчүгэйдик олорбуттара. Наһаа ыалдьытымсах, наһаа эйэҕэс, наһаа үчүгэй сүбэһит. Билигин даҕаны кинилэри наһаа махтана, суохтуу саныыбын. Виктор Семеновичка мин бастакы тиийээһиммэр туохтан ыла тиийбиппин диэтэхпинэ, маамата уонна эдьиийэ көрдөхтөрүнэ аайы мин наһаа күөмэйим ыалдьар этэ. Күһүн буоллун, саас буоллун күөмэйим ыалдьан сөтөллөн таххар этим. Ону атын айылҕаҕа бу климакка кэлэҥҥин ыалдьарыҥ буолуо дииллэр этэ. Ол гынан баран туох биһиги уолбут бу Виктор Семенович кэлэн хака сахалыы эмтиир, массажтыыр, эйиэхэ көмөлөһүөҕэ диэннэр миэхэ хаста сыл эппиттэрэ. Онтон мин тугунан эминэн эрэ эмтэммит буоламмын улаханнык бастаан сөбүлэммэккэ сылдьыбытым. Ол кэнниттэн кэлэр сылбар 2005 сыллааҕыта киниэхэ аан бастакы массажка сылдьыбытым. Үс күн массажтаммытым уонна Хаан хааннаабыта. Ол кэнниттэн дойдубар тиийэн бараммын үс, биэс сыл олох тымныйар диэн ыарыыны билбэккэбин, күһүн хаас олох доруобай киһи курдук сылдьыбытым. Төһө даҕаны уһун кэм ааспытын кэнниттэн бу Виктор Семенович телефонун хараҕым харатын курдук харыстыыбын. Манна кэллэхпинэ киниэхэ массажка сылдьыам, сылдьыахпын баҕарабын. Бу аҕыйах сыллааҕыта кэлэ сылдьаммын туох договорись гынан бараммын ити пиявкаланан хааламмын кыайан кэлбэтэҕим. Онтон билигин дьэ бу быйыл кэлбиччэ ити бэҕэһээ звоннаһан бараммын бүгүн эмиэ ити массажтанаары кэлэн олоробун. Виктор Семенович үрдээх точечнай массааһы оҥорон үрдээх үчүгэйдик киһини эмтиир эбит. Киниэхэ барҕа махталым улахан. Мин эбээм Тантайтан кэлэн олоробут. Новгородова Евдокия Петровна. Бу Кирбашавкин Виктор Семеновичка сүһүөҕүм ыалдьарын эмтэтэ кэллим. Подругам Слепцова Светлана Дмитриевна эмтэммит этэ түөрт сыллааҕыта. Ону наһаа үчүгэйдик туһанным диэбититтэн ону истэммин бу кэлэн олоробун. Это уже эмтэнэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй маннык кэлэҥҥит сахалыы эмтэнэр онтон туһалаах баҕайы эбит инник сүһүөххэ, давлениеҕа эгэ. Онон кэлэн эмтэнэргит наһаа туһаныаххыт этэ диэммин этэбин. Мин сүһүөхтэрбин эмтэтэ сылдьыбын бу атаҕым тобуктарым дэлби ыалдьаллар этэ. Вот бу иллэрээ күн эмтэммитим өссө дальше ага ики күн буолла. Уже чувствую полегчение олох үчүгэй баайы чэпчээтим холобур урут наһаан ыртыгар дьэритэ үктэнэрбэр кирдиһи таххарбар игин онтон билин уже нормально чуть-чуть кыратык ыалдьар онтон со временем уже ааһара буолуо ону аха олох Улахан туох да куттала суох. Үчүгэй баайы туһаныам диэмин өссө олох астына сылдьабын. Аха, билин сиспин түөннэтэбин. Чэ кэлэн эмтэнэргитигэр ыҥырабын. Я хочу вас спросить, где это главный врач, где у вас? Не знаю. Где главный врач у человека, например? Каждый человек кого-то хочет надеяться. Нет. Я вам скажу, главный врач находится внутри вас. Это 3 триллиона микроорганизмов, 3 триллиона микроорганизмов, которые она все время как бы защищает, борется за ваше здоровье. А вот муҥурдах, это вот, аппендицит называется, муҥурдах. Ага. Это тоҕус муҥур тойон олорор. Девять ваших тойон. Тойон диэн баар бу. Это вот резерв там находится. Если муҥурдаах баар была, аппендицит если есть, тогда онкологии не будет. Потому что тоҕус муҥур тойон это 1 миллиард микроорганизм, который это защищает. Это резерв. Поэтому, когда вы все вот сейчас всякими таблетками вы лечитесь, разрушаете свой микроорганизм, микрофлора называется, одно лечит, другое калечит, это все мы знаем. Это. И после этого начинается там гноение человека, там организм, они умирают же все это. Всякие вот эти вот МРТ, КТ тоже надо с осторожностью приходить, потому что там же она как атомная бомба вот бросает локально. Сняли тебе голову, да? Там два раза если снимут, у тебя там уже онкологическое заболевание, потому что это называется там, умирает ваш микроорганизм. Один раз экстренно можно сниматься и все. Ага, без защиты. Даже легкие снимают два-три раза, тоже опасно. Даже УЗИ опасно. Значит, ваш внутренний врач где? Внутри? Нас. Внутри нас. Микроорганизм. Надо защищать их. Дорооболоруҥ, сахам дьоно. Мин бу дьэ бу Кирбашавкин Виктор Семенович диэммин, эмчиппин, Саха сирин Саха сиригэр уже отучча сыл үлэлээбитим. Бүгүн мин бу тоҕо быһыйаха тахсыбыппын диэн этиэхпин баҕардахпына, бүгүн хайдах эрэ үчүгэй баай настроениелаах баай күн буолла. Бүгүн буоллаҕына бу ардах түһэн түстэ, холобура, дьиэ эттэхпинэ дьэ баһаар бөҕөтө буола турар Горнайга, бу Ленские столбы Хаҥаласка эмиэ. Онон хаам үйдэ мин бүгүн этиэхпин баҕарабын, төрөөбүт дойдубар улаханнык баһаар буолан дьоннорум, аймахтарым звоннааннар. Хайар соһуйаммын убайым эмээхинэ звоннаан Уля хаһаан буотун баһаар электростанциябыт кытта умайаары гынна дьэ кытаат эрэ дьон бары көрдөһөллөр көрдөс диэтилэр ардахта ыҥырарым буоллар хаатыр онон эрэ быыһанар кыахтанныбыт диэннэр миэхэ звоннааннар уонна бассаабына суруйаннар дьэ туруссаммын ону ылсаммын урукку эдэр хааспын ханааммын эмиэ дьэ бу кырдьык кыһалҕа тирээбитин көрөммүн уонна ити бу куорат дьонноро эмиэ билэр дьоннорум эмиэ дьэ кытаатар ардахта көрдөс эрэ диэннэр бары бары өттүттэн барытынан туохтаатылар дьон кыһалҕатын чувствуйдаатым онтон дьыаламмын көрдөстүм хайылартан иһирим дойдум иччилэриттэн көрдөһөммүн урукку абаҕабын Омуохай оҕонньор Кирашавкин Гаврил Васильевич 52 сыллаахха бу тарыҥҥа улахан баһаарга умуйа көмөлөспүтүн дьону бары билэллэр бүккүн бүгүҥҥэ диэри билэллэр эбит истэллэр эбит улахан эмчит ойун диэн билэллэр эбит абаҕабын ол иһин буоллаҕына мин ол онтуйа даарын бу Муомаҕа улахан 1998 сыллаахха ю хайаларын умайан туох баар дьэ этэргэ диэри этим электростанциялара бензозаправкалара улахан баһаар ортотугар Абый оройуонуттан кэлэн ааспытым. Онно голова, онно туох моторканы устан кэлбитим. Кэбэргэнэттэн хонууга. Онно буллаҕына улахан баһаар буолар. Ый быһа баһаар буолан самолет да көппөххө турар этэ. Онтон дьэ ити рынок тойоно миигин аҕалбыта, уонна моторкатан онно бултуһуллубуттара. Уонна ити ЖХ начальнигын кытта олор үс буоламмыт моторканы бултаабыттарын кэннэ кэбэргэнэттэн хонууга кэлэбит. Хонууттан дьэ мин онно ровно МЧС тойонугар Слепцевка түһэбин. Уолугар Аабык диэн уоллаах, ол Аабык миин диэтэриллэн онно хонобун. Онно хоно сыттахпына аҕала Слепцев ким диэн Степан быһалаата. Кэлэн дьэ туохтаабыта. 12 чааска кэлбитэ, уонна дьэ бу баһаар уотун умуллубат буолла, иэдээн буолла. Ону ровно онно миин уол эппитэ, бу Виктор бу көрдөһөөрү гынар диэбиттэрэ. Ону көрдөспүтүм, кырдьык көрдөспүтүм. Сирэй оһоххолор икки этажта дьиэ олорбуттар, ону оһоххо уот ону улана ол ырыынак тойоно миэхэ шампанскай ардах түстээн шампанскай биир дьаһаах шампанскай биэрэбин диэбитэ ырыынак тойоно. Ону уонна ону ханаан бараммын дьэ кырдьык бу шампанскайдаах эрэ буоллахытына көрдөһөбүн диэтэҕим дии. Ону ол интересно ылайбыт киһи халдьыҥын аспыта, ону шампанскайдаабыт. Биэҕэ бу да баар диэбитэ. Ону ыламмын дьэ ол кута-кутабын уот үччүгэ оһоххо маннык икки этээс дьиэҕэ мас оһохтоохтор онно куттум. Ону уот кырдьык маны хаддара маны үөрбүт куту буолта. Аны хонугутум уонна диэбитим. Онтон өссө куппуттара. Үрүҥ арыгыларын, это шампанское. Ону ыламмын ыспытым эмиэ. Победа, победа баһаар буолар. Победа, победа диэбиттэр. Ону победаҕа эмиэ мулунна диэтим. Уоту, уоту көрө-көрө. Хаддар уоту көрдөхпүнэ, уотум хаддар маны үөрэр курдук. Наахат куттахпын. Онтон соболах диэбиттэр. Соболах диэн нэһилиэктээхтэр. Ону эттим, чэкэбис икки кутуй баха кэллэм абыйтан. Муомаҕа. Оны чэкэбис диэхэнатым. Туох элбэх бу туохтары нэһилиэктэри диэммин. Хоболооххутун бэйэҕит тумуллараан диэбиппин. Бэйэҕит тумуллараан диэбиппин. Онно хаалбыта хасыарда утуйан турбутум. Ону ол кэлэн аһаа диэбитэ уон саҕана кэргэнэ ким да суох бары барбыттар хэттэ мин эрэ уһутуйаппыт айнаалы киһи дии уон диэки уһуктууппун ону ол түөтү эмээхинэ саҕаланан чэйдээбин эптэ хайа да бэҕэһээ ыҥырбыт ардаҕын кэллэ диэбитэ ол аата буоллаҕына олох хонууну барсымулларан бүппүт локально түһэн уонна ити победаны баран ити умулларбыт онто хоболоох ханна бардылар диэбит хоболооххо бардылар умуллар диэбит Хоболоон булларбатах. Ол мин сылайаммын ду хайдах ду эбэтэр туора информация кэлбэтэҕэ буолуо. Онно эдэр этим, 98 сыллаах буота эдэр киһи буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына энергия диэн понятие билиҥҥи курдук хатан энергиябын туһаммат буолуом баҕар. Эп. Тайга ол эһэккэм туга баар быһылаах. Дьонтон хомунекко көтөн ол арба даҕаны ол ол ырыынак тойонугар тиийэбин аны. Эп. Ол ол биир киһи көстөр ол төбөндө быа кытаатым туохтаахын шампанскайдаахын туохтаахын көрдөһө таайдах сыппар муомала оны хук кытарыллабын диэтаам ди хаан кэлин биикте диэтэ баҕаһа кэлбитим диэтэ оны кытаата барахта диир миигин төбө төбөмүн тохтону мин арыгым хоп буолар хаан кэлин дии була оны онто өйдөннүм ол шампанскай биэрэхтээх биир дьаһак атах тустан биир дьаһак шампанскай биэрэхтээх рынок тойоно аҕабыт киһи оны үүйдүбүт. Ол айылҕам бэйэтэ хайыыра буолуо, билбэтим. Оны хүйбүппүт ырыынак киллэрбэттэр. Ыйы быһанна киэн кини онно үлэлээбэтэх буолар ыйы быһа ырыынагар. Оны илии баттаһан оны миин кэлэрбэттэр. Онтон чэ төттөрү үүрэн таһааран иһэллэр. Онтон уолум турар төттөрү анньан иһэр. Абырахтынаары. Оны булан мин хайаатым. Чэ, манна кии ботахпын диэбин киир диэтэ. Манна кии ботахпын диэбин киллэрдэ, киллэрдилэр. Түргэнник кэпсэттиттэр токотун. Ол хаҥа биэстээйин буолум хэпте. Бу алты уончалаах бэйэм курдук дьоннор бохтор онно турар. Хаастаах дьоннор киһи кыбыста. Онтон киирдим. Ону манна ол ырыынактойно олорор маннык хоруй хоруй. Онтон миин көрдө киирэн кэбиппит. Ону ачыгыта манна түһэрдэ. Ону көрөн баран ачыгыта манна ааҕар был. Ону көрөн баран турар. Ону этте. Киһи бөҕөтөй. Тойон был директор. Хайда бара иликкин да көтөр буолла баты диэтэ. Аны мин эһэбин туох диибин. Самолет ментэн ыйтаппын баарабын ман тугу. Бу бэҕэһээ бишэйдээбиккин биэр аан дуһукта диэммин. Ону буолан киһим буола туох диири эмчит буолан барар диэтэ. Диэн турда. Биэрбэппин. Это онньоон эппитим диэтэ. Киһитэ курдук баран хааллаам диэмин. Биэрбэтэ. Антон через год эмиэ кэлэмин Муоманан Она кэлэн ол киһим биир дьаһах шампанское турарбыта. Виктор, туора дьээбэ киһи буолааххын, бу шампанскайгын ыл диэбит. Мин буотун бу кыдьык бу нары ону эрэ иһилэр буоллум. Эн кэлэ хаһан кэлэн эмтиигин диэн. Тетин не случай бар. Тэпте. Онтон өссө биир интэриэһинэй диэн буоллаҕына ити антах барарбар эми хаҥа тиийбиппэр туох диэбиттэрэ. Ити оҕонаҕа сыллааха буоллаа дии. Томторго хайын тиийдэҕим дии. Баһар кэнтэ саас ону этään муома баһар ардаҕа түһэрбитим диэбиппэр уолаттарым эппиттэрэ алабынка алаһардаах көргө эппиттэрэ маннык диэн эн дьон хатаан эмтээбэххин хаҥа үллээн эрэҕин уонна өссө ардаҕа түһэрэҕин таҥара бүккүн дуу дьон туох да киһиргэс киһи буоллун диэбиттэр онньоон таҥардахтар онтон мин эмиэ онньоон хаҥарбытым туох диэбитим буолуй хасын үйэҕэ түспүт ардаҕа түһэрим диэбит томторго Хасыарда уон саҕаны доор, эмиэ аҕыс аҥаар хаҥана икки былыт тахсар, хайыллаллар, уону уот этиҥ боҕо түһэр, томторго эрэ. Эптэ. Туох баар ити этэргэ диэри уот киирэн туох баар телевизордары диэн вируса диэн манна холодильниктара лэппири уматылаамыс бири. Эптэ. Ити баар интэриэһинэй уонна теплица уонна улахан баай тоборох түспүт теплица бар тоҕо диэн. Онно сыттахпына маны тиэрэ мыһытабын, онно бу Потолокка маннык ити маннык шарик көтөһөллөр. Молния. Ону маннык кыра-кыра хатабын. Ону хүйдэҕинэ ола манна барда вот кумаа умайарын курдук манна умайар. Потолокка. Маннык потолоктаах. Ити диэбэр, ити оруммар хыттахпын хэп. Онно кынана көрө хатабын хэп. Онтон маая туха турар. Ити манна хеттон сылаатанна. Туха турар. Манна көрүдүөргэ, кыра көрүдүөр баар дии. Ой, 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 туох абааһардаахынан биһи тоһордоото диир. Маайа. Ону маны хатаммын туох абааһы аата кутталын да аата кутталын диир хэп Маайа. Саха сахан турар хэп Э? Аата гүрүйбүт. Ону буоллаҕына мин этэбин Маайа Маайа куттарыма диибин. Ити мин бэҕэһээ ырбыт ардаҕым ити кэллэ диир диэтаам. Ону маны көтө эмискэ тохтоон хаала тугум. Маайа диир. Ону ол тугум шаригым манна эргийдэ. Хэп. Уонна эн бэҕэһээ ырбыт буоллаххына диир Маайа. Ити абааһардаххын киркин мантан диэтэ. Диэтэ миэхэ. Абааһардаххын киркин диэтэ. Ону ити шарик ман көрөн курдук истэр курдук ман көтөҥ порточкам. Ону тохтаан били барда. Это как сказка курдук. Ол баланы биллэрбит бултугара. Хэпте. Тети курдук. Туон ити бу билигин бу ардах түспүтүн эмиэ ити мин эмиэ наһаа үөрэстэбин холоро бу мин дьон дьоҥҥо көмөлөһөрбүн бу норуоппар көмөлөһөрбүн эмиэ хаҥа тар ити төрүккэ бу бүгүн бэҕэһээ түспүт ардах наһаа күүстээхтик уонна бүгүн да түһэ турар быһылаах ол баһаардарын мулларбыт билигин бу бу свидетель олорор батта аниме иһиттим батта дии ардах түспүтүн иһиттин мин түстэ диэтилэр түстэ диэтилэр да түстэ диэтилэр Аха, уонна былаан ити төрүккэ эмиэ түспүт үһү, биэдэрэнэн түспүт үһү, уонна локально түспүт үһү баһаарга. Ол иһин буоллаҕына, тетинник дальнейшем бу мин мин буоллаҕына бу кэпсиирим диэн туох инники оҕолорбутугар бу үлэһит бу айҕалаах дьоннорбутугар баҕар эмиэ ардаҕыҥыра дьоннор баар буолтун оти правительство эмиэ хайаатын диэммин итинник дьоннору кытта үлэлэһиэххэ наада. Сөп ардаҕыҥыра буолтан туох барыта көмөлөһөр буолла. Бартыттан ол дьоннорун аар уох үйд дөйүр буоллахпытына эмиэ табыллыбат буолла холобура дии. Эмиэ бу айҕалаах дьоннор бааллара буолуо дии. Эмиэ бааллар буолар. Урут эмиэ ардаҕыҥыр былыр. Бар туох барыта бүппэт. Барыта баар эбит. Махтал истибиккитигэр.